Үйлэ үгэ, глагол, в бурятском языке обозначает действие или состояние предмета и отвечает на вопросы «юу хэнэ?», «яана?». В бурятском языке глагольная основа, от которой образуются другие глагольные формы, представлена формой повелительного наклонения второго лица единственного числа. Унша, бэшэ, хара, һуу, шагна, хэлэ, наада. Всего в бурятском языке насчитывается четыре основные глагольные формы. Хандаһан түхэл — формы обращения. Мэдүүлһэн түхэл — изъявительное наклонение, причастие, деепричастие. Буряадаар зүбөөр бэшэе.